Koika, iba tekülem ya aita lir, Yisu temeim lemsateper, sentong metenzükdang, tanüba asenoki, asenok hymn book nungi ken kar tena tati, ni tatsüka sarasademdi. Temeshi tianglur Tsüngrem, iba deobar anepdang tajung nai onok ajak nem moatsüba asoshi ne dang asangar. O Tsüngrem, na külemtsü asoshi koika aita lir, aser ano koika lenmang nung aitaki, ajak longjemer na külemtettsüsa aser temoatsü angutsüsa, nai iba tekülem amshiang. Ken atemba nung Kibuba Yisu na tenang ni ta, ne ken nung amokja sarasademer, aji oda nai koma mulunger yamaji dang süang. Amen. Ken züngdangba ana, hymn number 2, Kibuba among nü. Kibuba among nü temeshita, kotak temaitsü nisung meyong. Pa nüngsang techiti, Kibuba among nunga, osang tajung shiti ken lakita. Sentepi aruti pelatepa, temeshi ken tenti longsotepa, sayutsü jagi kechi otsü sayutir, temulung tenoka ni angati. Kirep tanur ajak kechi nung lir, külemi tenüngsang ken atener. Oba ken tetakba parnok teni atenja, kotak ken atentsü ni yaria. Ken züngdangba trok, hymn number 6. Tsüngrem tenla taki oti arung aken tenti idakjiba nüngsang tenti temulung jang ka ser. Tebu ishimtetba Zion, temeshiba liner, amangba pur chirtem ajak, anogo shi ajar. Idakji amangba purtem shisa ka ser pela sarasadem tenüngsangba kotak nungi langzür. Ken züngdangba 11, 11, hymn number 11. Yisu tamarenba chuba, ne mapa ne rendakja, ne yimsü samadakja, ne yimkara aidakja, ozü Agütsü, hymn number 20, 20. Ken züngdangba lir ka. Hymn number 41. Tsüngrem mulungjang anasa. Tsüngrem mulungjang anasa, tiptep tesüngzük lir. Tsüngrem mulungjang anasa, temenen malita. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang anasa, onok süta yua. Tsüngrem mulungjang anasa, tesünep tajungta. Tsüngrem mulungjang anasa, kümzükba ajurur. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang anasa, onok süta yua. Tsüngrem mulungjang anasa, nechiba yangjita. Tsüngrem mulungjang anasa, tesünep tepela. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang Tsüngremi ken tenentem ajak moajang. Temeshi amungnü Khrista dak amangba pur kuinangka, Tsüngrem külemtsü asoshi yongya seta tenla kati ngarogo. Nenok ajak dang Khrista temeim salem den, arogoi pela agizükba lemsateper. Tanü asen Reverend Aiwati, Pastor, Yongküm Fellowship nung tendaki. Reverend Kika asen Fellowship Pastor, Semedem nung tendaki. Mister Maong, Youth Director, Town Fellowship nung tendaki. Parnok ajak asoshi, asenok mulung nung sarasadema yaritsü mepishir. Yashi November 25th, 2023, tapa calendar nung aliba ama, tenzüker küm tatem meeting kanga junga ka temogo. Nenok sarasadem asoshi kanga pelaba lemsateper. Tanü ya calendar nung aliba ama, the Fervently Able Persons Sunday, fellowship ajak nung sentong yanglua agidaki, asenoki Tsüngrem nungi temoatsü angutsü yongya dadi. Tanü 26 November 2023 Youth Ministry Best of the Year Combined sentep sentong agitsü anungji, lanurtem dang masü tsüraburtema arua tenra kanga pelatsü ajak pela shisa jaoker. Tapa 2023 küm tatem Indi Mungdang, 1st December 2023 anepdang Multipurpose Hall Tangkan nung 9:30 anepdang nungi tenzüka agitsü, 9 AM nungi tenzüka agitsü. Arogobur ajak arutsü mepishia metetdaktsür. 3rd December 2023, taruba deobarji, tapa Christmas yongya sentong, tapa Christmas sentong yongya, tajung aji renema lir ajaki sarasadema arua, shilem agitsü mepishia aji metetdaktsür. Reverend Doctor L. Lima Jamir, Associate Pastor, tang ya Trivandrum, Kerala nung oa Synod of Serampore Convocation sentong nung oa tendaki sarasadem nung asenok ajaki yaritsü aji mepishia metetdaktsür. Metetdaktsüba ama tanü ya aji Differently Abled Person Sunday asünung parnok atema asenoki sarasadem tajung ka aginer. Aji masüdang District Disability Rehabilitation Centre, Civil Hospital Dimapur nung, iba ya government kübok ya dang lir center. Aser yang nung yang iba indang ya aji kar metet pelar külen, asenok kidanger kiyonger mesüra pei atianu kar danga, yamala nisung kar lir bang, parnok asoshi tire tulu asütsü, anungji iba ya metetdaktsür. Disability certificate iba center nungi oa meshitsübaji tongtibang. Aser aji meshi ayutsüla ta ka shiner. Tanabuba nung iba certificate akaba jagi teyari angur. Aser aji kechi ta asünung, Disability Pension from Social Welfare Department nungi angutsü, 4% job reservation for educated ones. Na tazünger, shirnok aja yamala nisung lir parnok atemabo, aji percentage 4% lir. Aser travel concession, train nung, aeroplane nung, buses nung lir. Aser ang parnok ano, parnok asoshi nüngdakrabang oa agi wheelchair Mesüra bang hearing aid yamala facility aika lir, item ajakji criteria hisap nung parnoki agütsür, anungji asenok yangji oa adentsü, aser meshitsü, alitsü, kechi lir item ajakji parnok tongtarba bang, aji kanga tajung asütsü ta asüba ka aji maneni shisemer. Asenoki tanü ya item nüburtemji pei kidang mesüra jaka balala nung aji lir, kari odangaji kidang dang ayur, aser kari ani sener ta asüba maparen asenoki ngua arudaki, parnoka aji alima, külemi alima ka nung alir aser külemi taküm ka, Tsüngremi yangluba taküm ka. Anungji parnok taküm nung, ano Tsüngrem metetba jenjang nung alitsübaji kanga dang tongtibang lir. Anungji item nüburtem atema asenoki temoatsü meshitsüba, aser Tsüngremi tsürabur nem ano tangatetba agütsüba, iba jenjangji moajang ta, arishi den, anema aliba den, ano shirnoksa education nung meranga angazüker, parnok ajak asoshi Tsüngremi teyari agüjang ni ta. Iba dang külemi parnok amala nüburtem yaritsü asoshi telok koi nangka lapoka lir, parnok ajak den temeim nung Tsüngrem taochi yariba sentong südajang ni ta, asenoki ola toka külemi parnok asoshi sarasademtsüdi. Kibuba, ne taochi aser ne maongka asoshi pelar. Tanü differently abled person tem asoshi amunger. Iba Sunday nung onoki item dang bilemdang aodang, ne temoatsütem zünga mezüngdama, bilemdangra Kibuba mebilemtetma onok jatang yua lir. Item taochitem ajak asoshi Tsüngrem ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Nai mulungrabang, nisung shia mulungjang nung, nai parnok den jembiang. Aser na metettsü, ne temeim angatettsü, na leniba sentong nung, Kibuba jajatsü, nai parnok nem tangatetba agüjang ni ta, onoki ne tsüngdang maneni mepishir. O ketaker Tsüngrem, na meter onoki kecha inyaktsü makoka. Iba telok asoshi shirnoki temeim nung sentong balala yanglua nidaki, nai parnoka maneni tashi tasen tarimzük nai agüjang. Aser Kibuba temeim agi sünga mapa inyaktsü melangma. O Kibuba iba noko, Kibuba nai parnok nem arishi agütsüba, aser parnoki inyakba mapa nung takok agütsübatem züngdanga, ne nem tenüngsang agütsü amungba noko, temoatsüba mapang ka südakjang ni ta, Yisu ki nung iba sentong benanga yutsür, tenüngsang agütsür, nai mulungba masang. Amen. Asenok den tamasa lai ka yamai azünger. Kibuba tushiang, O nenok kotak tsünglulartem, pa sentsüwangshi aser tashi tenüng sangang, temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibuba yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Kibuba pa temeshi tenla kidang lir. Alima ajaki pa madang ola matoki liang, atangji Kibuba idaki lir, ya tang kecha masü, Tsüngrem ki aser ibai kotak kiküm. Tanü yangi iba anogo tulu nung Differently Abled Person Sunday anogo nung atentsü asoshi koinaka aitogo nenok ajak pela shishia agizüker aser Yisu temeim salem abener aser yangi asen pastor ya anir külen tenzükertem aser arogo purtem ajak ano tanaben pela shishia agizüker. Iba anogo ya aki deobar anogo ama ka masü saka munga aruba ajak nung ya küm piyong nung ya kanga dang temoatsü anguba anogo ka, aser kanga dang special Sunday ka ta, asenoki temulung nung yudi, ano tang nungi tenzüker asenoki kechisa inyaka aodir, ajak nungji Tsüngremer temoatsü asütsü, aser temoatsü ngur külen, asenok iba temeshi kidang nung ya aotsü, sarasadema mendeni ta ayongzüker. Tanü asenoki iba sentong tenzüka, ken number 24 tentsü aser iba sülen yangi Doctor Imli Deacon dang sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Na takoksang chuba, na tenüngsang takjang, na ken tena sentsü wangshi tebu, ajak nung takoksang arung onok madak yimsüsüa. Oishia kümsa, onok dang nokbener, mepi ama, nenebur moaja, ne oa talokja, temeshi balala na alungba. Seneptsü sang aru, ne kuli agüja, tang mapang nung, temulung ajak nung, na yimsüsü ama, ne ain nena onok nung ituba. Asen prongla ka nung, tatem makai na sa, sangdakjangma, pa chuba akümji, onok nem kodakja, teti tatem makai pa külemdi. Asenok den sarasademdi. Tematiba kodaker tianglur taküm Tsüngrem, iba anogo tulu nai onok nem moatsü nung, O Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsü yangi adenshia lir. Kodaker Tsüngrem, onok tashi maidagi dang sünga aliba taküm kaka lir. Anogoshia onoki metettsü munga memeteti, aibelenba taküm kaka dang lir. Temenen nem kokdaktsüba taküm kaka dang lir, Kibuba Tsüngrem. Onoki iba temenen tashi maitem ajak ne dangi benarutsür. Aserbo ne tsüngdang apudaker Kibuba Tsüngrem, nai onok meshitetjang ta onoki ne dangi ola yoker. Nai onok ajak meshitetjang, merüktetjang, aserbo onoki na külemba ya nai temsa agizükangma ta, O Kibuba, onoki ne dang mepishia sarasademer. Kodaker Tsüngrem, tanü ozü lima nung, Kibuba Tsüngrem, ABAM-i ayongzükba Differently Abled Sunday, onoki iba kanga dang pela shija iba anogo ya amunger, onoki parnok bilemtetba anogo ya tesüngmangtsü anogo ka lir ta Kibuba Tsüngrem ne tenüng asanger. Jala jabasotem, adianutem, tsüraburtem, shirnoksa temang nung tenük agi mungutetba, tebang agi mejembitetba, tak agi mapa minyaktetba, tezüng agi mejajatetba, mokokmin balala bener lir Kibuba Tsüngrem, na item adianutem, tsüraburtem, jala jabasotem ajak nai moajang. Parnok nem Kibuba tangatetba tulu agüja. Kibuba, parnoki parnok indang motok meperibatem parnoki accept sütettsüsa nai parnok mulungjang nunga jembiangba. Kibuba, nai onok ajak kasa dang yanglu. Nai onok ajak kanga dang special sa yanglu. Ka danga bendanga malia ni ta asüba onok ajak nem angatetdakjangma. Temang nung mokokmin balala liaka Kibuba Tsüngrem, nai aginebajibo tanela dang lir, aser iba ni ochishia indanga able sa lir bangla aji na atema teperi, ibaji onok nem angatetdakjang. Kibuba Tsüngrem adianutem shirnoksa iba timtem nung lir. Parnok nem confidence agüjang, aserbo tashi tasen agüja parnoki iba lima nung, parnoki kasa toktepa inyaka otettsüsa nai parnok nem tashi tasen agüjangma. Kodaker Tsüngrem na tesüngmangtsü Tsüngremi, onok anema lirtem nema nai onok mulungjang nung jembiangma Kibuba Tsüngrem. Onoki aiben parnok sendoker aser onoki parnok tezü lendang ayur. Iba shisatsü ya onok nungi akinjangma. Kibuba Tsüngrem iba lima nung onok ajak matama pensaba taküm kaka lir. Tenük agi munguaka Kibuba onok mulungjang nung matama pensagi sünger lir, onok tokolok shisatsü tamajung, onok motok mepriba shisatsü, negative thinking ajakji matama pensaba ta onok nem angatetdakjangma. Onok ka dang ajenbo maliogo Kibuba Tsüngrem. Anungji onok mulungjang nung nai jembia, onokia alimaji accept sütettsü, aser onoki parnokji meimtsü, sayutsü, aser parnok anitettsü, Kibuba Tsüngrem nai onok mulungjang nung ajembiang. Society arogotem ajak mulungjang nung Kibuba lenirtem ajak mulungjang nung jembiang. Tongtibangsa abami anir, arogotem ajaki koba sentong tulu ayongogo, kanga dang pelar Kibuba Tsüngrem ne tenüng asanger. Parnoki saka ano taroktiba tashi yir parnoki tanela nung matama pensartem ki semdanga parnoki parnokji koda ser ani arudentsü ne tsüngdangi ibaji parnoki shilem tulu agitettsüsa, nükla tulu, shisa tulu, nai parnok nem vision tulu agüjangma ta. O Kibuba Tsüngrem ne dang mepishia sarasademer. Kibuba Tsüngrem aserbo, ibaji dang masü saka onok taküm shia, onoka shilem kaka lirgo ta asübaji onok nem angatetdakjangma. Kodaker Tsüngrem onok ajak shilem kaka lir. Ne chir Yisu Khrista koba iba alima nung alur. Yangi ministry asüdang, pai dang ministry tongtibangtibaji disability ministry liasü ta asübaji onok nem angatetdakjangma. Pai lesson koba sayur ogo onoki iba nungji ajemdaker jajasübaji kanga dang tongtibang asünung, onok taküm shia iba ministry ji onoki pei indang ministry amai bilemteta, responsibility onoki angateta, matama pensar atema onoki meranga inyaktsü ta asübaji onok nem angatetdakjang. O kodaker Tsüngrem, kenübosa onok ajak ya, kaken kakata matama pensaba tia ya adoktsüba lir. Tenüng agi mangashitsü, tenüng agi mangutsü, iptini ya adoktsü. Iba tiaji kenübosa atongtsü lir. Aser onoki memeteti timtem kar ajurur bangla asüng ya ta kechi tia nung lir onoki memetet. Matama pensaba tia ya aitsüba onoka tia kecha ashitsü makok Kibuba Tsüngrem. Na yang ajak meteta lir anungji onok anema lirtem ya onoki anogo shia onoki temulungjang nung aji rizünga yua. Onoki temulungjang ajak agi parnok yaritsü, parnok anitettsü, Kibuba onok nem shisa agüjangma. O kodaker Tsüngrem ozü lima nunga matama pensaba agi süngogo, ozü society ajak raksatsüogo. Kechiaser onok temenen nem kotaktsür onok indang society onoki kanga dang mijungi aliba agi, onok society ya kanga dang mijungi raksaogo, Kibuba Tsüngrem. Onok Christian lima ta ka ajar saka, onoki Christian principle nung melitetba yong ozü society ya disabled kümdaktsüogo Kibuba Tsüngrem. Nai onok mulungjang nung lenir tulutiba nungi shir tilatiba tashi onok nisung shia involve sa lirgo. Onok mulungjang nung nai jembiang. Aser tangatetba tulu agüja onoki pei shilem angateta ochishia, nai sayuba Christian principles tajungtem onoki azüta iba nungji jajatetba taküm kaka südakjang ta Kibuba Tsüngrem tanü iba ola ya ne dangi yoker Kibuba Tsüngrem nai langzangma. Aser ozü society nai heal süjangma ta sarasademer. O kodaker Tsüngrem, na tematiba Tsüngremi onok maneni moajang. Tanü Kibuba Tsüngrem onoki yangi arua agi na külemdang, onoki adianutem jenti Kibuba Tsüngrem marutetbatem atema onoki bilemteter. Temeim saka parnok timtem khuret balala agi nensüter lir Kibuba Tsüngrem. Manemba agi aser mangyimba tia nung lir karbo, Chia jemba talenba agi marakzüteti parnok matokteti iba ongken taroktiba nung lir. Kibuba Tsüngrem, item atianutem kibongtem nai semdanga, nai parnok nem taneptsü agüjang, tesünep agüjang aser iba talenba nungi adoktetdakjang aser külemi onoki pelashisa na tenzüktettsü, na külemtettsü na, nai mapang tajung bener jangma ta sarasademer. Tanü yangi onok koi nanga tenshiogo, onok amudok meperi balala bener liogo Kibuba Tsüngrem, nai onok nema taneptsü agüjang aser onok taküm shia nai semdanga khuret balala bener aliba item ajaki akinjangma. O kodaker Tsüngrem, tang nungi shir onoki na külemdang, shilem agir ajaki ne tenüng sentsüwang shidaktsütsüsa, nai ajungketa amshiang. Tongtibangsa, nelar shibai ne o tulu benarutsüba lir, pa taküm nai ajungketa amshia. Pai jembiba ajakji nai jembir sangma. Aserbo nai onok ajak mulungjang nung, tanelar chiyongtsü tajung ngur aotsüsa nai len aniang ta. Iba tekülem ajak ne ket nung bendanga yutsü sarasademer, saka nai koma mulung imjidang sang. Amen. Tang asenok den ter shilem aser temoatsü tenla balala bendenba ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü asoshi yangi Reverend Wati Longkumer nem mapang agütsür. Asenok teloki ken ka tena ta de. Ken züngdangba 129. Hymn number 129. sentsü pangkuram semer kü tatemtsü lina meimtsü mapa aji dang lir. Asenoki benemba nungi Tsüngrem nem tenüngsang agütsü. Külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga pa külemdi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang, kotak keri apa sangang. Asem prongla tenüngsangang. Amen. Amen. Tsü mepishir. Tang asenok dangi ken ajanga Tsüngrem osang benarutsü Landmark aser Residency Colony in charge Mrs. Amongla, Home Evangelist aser Mr. Tushi dang mapang agütsür. Tang asenok den Tsüngrem tesüngmangtsü o benarutsü asen tesayur Reverend Wati Longkumer tang mapang agütsür. Tanü ABAM Differently Abled Persons Sunday Ao arogo ajak nung amunger. Itembur takok aser tejakleni aoba angudang, tanübo tangatetba tajungba nung item nüburtem moaja aser parnok inyaktetba tajungtem asoshi Tsüngrem tenüngsanga tushia iba anogo asenoki amunger. Tanü alima tejakleni aoba tensa nung differently abled person temi inyaktetbaji tetamatsü aser tesüngmangtsü mapa tapu balala inyaktetba media nung asenoki mapangshia ngua arudagi. Saka alimaibo parnok dang disabled person mapensaba taküm ta dang repranger. Saka Tsüngrem tashi jagi ashir, meimchir ajakji kasa dang. Mesüra Tsüngrem tsüngdangbo meimchir ajakji saku dang. Warwick Davis ashibaji, disabled nisungi pei atema shisapulu bilemba dang nungi alimai tali bilemtsür, alimai shisapulu tali bilemtsür ta ashir. Ano Stevie Wonder ya ashibaji, just because a man lacks the use of his eyes doesn't mean he lacks vision. Nisunga tenük agi manguba agi pai vision ji pai mangur ta ashitsü makok. Alima nung meimchirji shiba südir saka Tsüngremi ka mesüra ka inyaktsü, ka mesüra ka akoktsü yanglua yutsü lir ta asenoki angateter. Asenoki tesüngmangtsü nisungtem reprangabang, tanü Nick Vujicic, shiba pa ya Australian American Christian evangelist. Asenok ajaki pa noksa nguogo, pa indang video, movie nguogo. Aser motivational speaker. Tajung. Tasüdang nungi tetsüng teka matensa asoba Teresa Amelia St. John. Yes, pai physically disabilities, poor asoshi organization ka tenzük, Life Without Limbs ta jar, tesüngmangtsü nungtokosa inyakba asenoki angur. Pa nungtoko akümbaji talisa The Butterfly Circus short film ka nung nenokia repranga litsü, yangji pa act asüba asenoki ngua lir. Tetsüng mali, teka mali süra saka, koda sür ya maliteter. Tsüngremi meimchirji pai yimya ka nung ajakji yanglua lir. Stephen Hawkins ya, pa ya tesüngmangtsü nisung ka lir. Pa ya theoretical physicist, astrophysicist, aser cosmologist and eminent scientist ta ashir. Stephen Hawkins tasüdang, tasüba kümji reprangabang, küm 76 tashi pa yamaji mapensaba taküm ka saka ali. Küm 30 dak tali, 9 lakh Nungi temesüla tashi paralyze sür külen asüba taküm. Aser wheelchair nung mener, voice synthesizer ajanga dang nüburtem den jembitepba taküm ka. Tekolak aser tenük tera arakzüteter. Aji saka pai tesümangtsü inyakba asenoki angur. Aser pa ya kanga dang temeteter scientist ka akümba asenoki otsü nung züngshir. Pa otsüji reprangerbang, film koba nung The Theory of Everything lir. Iba film nungji pa indang tangatetbaji rasa asenoki angur. Alima nung, anungji asen oshi nungbo mata mapenser ta jembir saka, parnokji mata mapenser masü. Asen dang nung ya tashi tuluba, tajungba inyaktetba parnok lir. Anungji asenoki olua bilemtsü menungdaker asenok sasa, asenok ajak ka dang ta asüba tangatetbaji tongtibang lir. Tanü ABAM-i asenok nem agütsüba onükji kü tashi Tsüngrem nungi anitet 85 nung amendaker iba onükji agüja lir. Kibubaji kü tashi aser kü ken, pa kü tekümtet kümogo. Paji kü Tsüngrem lir, aser ni pa tesünep asangtsü. Kibubaji tesünepji pai asenok, pai süneptsübaji asangtsü. Aser kübu nunger Tsüngrem aser ni pa olutsütsü ta kanga dang junga parnoki shia lir. Tongtibang oren iba laiji nung reprangabang, Kibuba kü tashi, aser kü ken, aser pa kü tekümtet kümogo. Iba lai nung asenok ajak asoshi tangatetba agütsübaji, tanü iba special Sunday nung iba ojang orenba ya lir. Kibuba kü tashi, aser kü ken, aser pa tekümtet, aser pa kü tekümtet kümogo. Egypt alar tia nungi saya tia nung kümzükba Mosa aser Israel kin takok ken iba lir. Ya Mosa ken ta asüba do. Egypt sepaitem nungi kümzüka, tang temerem tzüyim külenji jinoka liaka, parnok ano lisem lima nung tsüngsarusa dak liaka, ajisaka parnok atema temulung alemdakji Kibuba parnok den atangji tena lir ta atenba ken lir. Lisem lima aser tsüngsarusa ajanga parnok süyaka, parnok mi tongshi aser mepet tongshi agi Tsüngrem tatenba den sayatiya agi manna agi mesa parnok aniba. Yamaji temenen lima nung mokokmin liaka, tang nungibo Tsüngrem asen den tatenba meteta pai anitsü. Eden tsüki nung temenen aitba ajanga, tiangluba ajak mokokmin aser tatemsa tasüba dak alar akümba. Aser aji akümlir wadang tayongzükbaji lir. Ajisaka iba teraksa akümlir wadang ajanga süidang tianglur Tsüngrem den jajar asoshi temoatsü kechiyong pa den tesünep lir. Temerem tzüyim ajanga, Tsüngremi parnok kümzükba ajanga, Tsüngrem parnok taküm tekümtet akümba metem. Asen iba akümlir wadang ajangtsüji temoatsü iba tetezüji lir aser aji kechi ta reprangabang, 1 Korinth 1:24 nung yamai ashir. Saka ajabatem, Yihuda nunger aser Greek nunger, anaprong ola asoshi Khristaji Tsüngrem ain aser Tsüngrem shisatsü lir. Israel nunger temerem tzüyim ajanga arudang, Tsüngrem tatenba jangjaba metem, shirnoki pei taküm nung Yisu ajurugo, parnok asoshi Yisuji parnok taküm tekümtet ken akümba indang iba lai jagi ashir. Anungji shirnok dak Yisu lir, parnok asoshi Yisuji Tsüngrem ain aser Tsüngrem shisatsü ta iba lai tangatetbaji asenoki angur. Yangi tashi ya dunamis ta parnok oshi nung ajar, koba dang power ta ajar. Sayatiya inyakba power, sayatiya inyakba tashi indang yangi ja lir. Asen tashi ajanger külen, aseni maoktsüji. Asen tashi ajanger külen, Tsüngremi pa tashi agi aniba, iba indang dangji dunamis ta ajaba asenoki angur. Ano aji dang masü, tangatetba shisatsü agütsüba, Sophia, koba Sophia, wisdom agütsü. Iba Tsüngrem nungi asen aliba lima nung, yangji Tsüngremi kechi inyaker aji angatettsü, aser asen taküm asoshi Tsüngremer sentong angatettsü, shisatsü agütsütsü, anungji asen meratai aser merendaki iba akümlir wadang ajanga suitsü. Aser tatem nung asen kümtetdakba Yisu Khrista ajurutsü. Tanü asenok nem agütsüba lai anitet 15:2-18 yamaji asenoki angateter. Asenoki kodang differently abled person ta asenoki tushir, mapensa taküm, disability ta asüba ya aiben negative tsütsü asenoki agiatokra lir. Iba ojang angashidang asen mulung nung meimprong süa bilemer. Saka iba yagi asen alima teraksa temaitsü indang tuteta tuyur ta ashir. Differently abled person ojang ya karibo magizüktettsü akok. Saka timba kati iba ya junger kechiyong parnok ya keyongi balaka sempet nung ta parnok nem tenüngsanga iba nüngdaklok tajung o agütsüba asenoki angur. Kechiyong item rokobur ya nisung sür nung liba liru balaka nung lia inyaka sobaliba oteter. Balaka saka takok ngua liteter. Benang disability indang ya rasa bilemdanger, yamai angatettsü akok. Genetic abnormalities, koba azü nung ya aruba ajanga adokba nüburtem angur, item timtem jangudang mela mela dang asenoki yabo ajiteta adoker. Saka tanabuba nung, kodang nisung ka meilungi inyaktsü akokba tashiji sama akümer, mesüra ajima akümer. Ibaji mapensa taküm ta ashitsü akok. Saka pei sasabo mapensa taküm ta mebilemer. Disability condition ji kümala mental, physical, mesüra emotional tashi junga mamshitetba tashi tsükok. Limitation ka aliba indang asenoki angur. Iba ajanga nisungba dakji mapa inyaktsü nung, jajatsü nung, angazükba nung, mesüra tongterateptsü nung, pa dak effect sa adoker. Anungji nisung katibo mapa ka nung kanga junga inyaktettsü akok. Saka pa lokti liba nungbo tashi meti, iba sobaliba nungbo moti tia litsü akok. Ano katibo mapa tasa balala, purateta, creative sa, taküm nung inyakteter. Saka pa mulungzüng nung, pa memory nung, pai kecha meyutettsü akok. Nisung tain akümdang, yamalaji kaken kaken ta mapensai küma aor. Alima tsütsü nungibo, number one ji dang disabled person ta ashitsü akok. Saka Tsüngrem o tesayuba nungibo, Anarbonglaji mapensa ta ashir. Number one, number two. Anarbonglaji mapensa ta ashir. Asenok pangpet o ka jembibaji, mapensa takümba indangji asenoki bilemdangabang, meimchirji mapensaji to ta asenoki aiben jembir. Aji oda Laishiba ya yamaji kasa mapensa indang ashir. Anungji ang Laishiba tesayuba nung, meimchir ajak ya Tsüngrem tsüngdangbo kasa, kasa dang ta Bible sayur. Kechi tia nung aru tia aroka, aji Tsüngremi yangluba takümsa kasa dang ta pai ashir. Merriam-Webster dictionary nung reprangdangra, disability tetezü yamai shiangutsü. A condition that damages or limits a person's physical or mental abilities, or the condition of being unable to do things in the normal way ta shiangutsü. Iba yagi angateter, nisung ka ajak ka nung, mesüra ka nung, meinyaktetba, alibatem ajak mapensaba nungjisa züngoktsür. Lai o tesayuba nungbo, mapensabaji temenen tashioktsüba nungi aruba ta sayur. Asenok mapensa kümdaktsübaji temenen tashioktsüba nungi, tasüba alar ma nungi arur ta tangatetba agütsüba asenoki angur. Anungji Khristan ka ama disability ojang ya koda angatettsü, Laishiba nunga iba indang tesayuba ya angutsü. Koba ajanga Lai tesayuba nungi iba onük ya terajemba angatettsü akok. Lai tatishitsü kar reprangabang, Lipok nung nisung tapensa mezüng yangluba, nisung tapensa yanglu, saka temenen tashioktsüba ajanga mapensaba kümdaktsü. Süra asenoki repranga aonung, Sara tapong liasü, Yakob tetsüng tatsük liasü, Mosa temeli teküprak liasü, li tenük iliba tenük poka aküm. Tasen Lai nunga reprangabang, tsüngtsüker, nüboker, narongjaker, ola matoktetba, Yisui aneptsüba jenti asenoki angur. Tia Paula temang nung tashidak maneptsüba bena, khuret bena liba, tanabuba Korinth ka, 12:8 nung asenoki shia liba angur. Anungji Tazüngkunem 8:28 aser 28 nung, Tsüngremer atakatemji mapensabaji o bendangba ta shia angutsü. Aser ang tia mapa 3:2 nunga tsüngtsüker ka indang asenoki otsü azünger. Johan 9:2 nungi 3 tashi züngabang, pa nütsüngdangi pa dang asüngdang, tesayur iba nisung tenük poker asotsüsa pai asü, pa tsüraburi asü, shibai temenen benshi? Yisui langzü, iba nisung mesüra pa tsüraburi temenen mabenshi. Saka pa dak Tsüngremer mapatem jungkai adoktsü asoshi liasü. Tsüngremer tashi jungkai adoktsü atema mapensabaji lir, adianutem. Johan 5 nung, Awa tsüng nung küm 38 shirangba nisungji, Yisui nemalujia mereprang. Saka pai aji aria bilema, Yisui agizüka anepalua pa aneptsü. Lai tesayuba nung, disability ji negative tsütsü tesayuba kecha mali. Asenoki meimchir shisatsü agi bendanger saka shi, Tsüngremibo iba ya ajak ya ka dang, ka dang, ka dang ta meimer. Adianu, anungji original creation ji asenoki reprangabang, Tsüngremi nisung temang tanela nung tapensa pa mesükba nung yanglu. Alima nung mapensa sünga liba ya Tsüngremer nükjidong masü liasü. Saka nisungi temenen nung tsükba ajanga, temang aser tanela junga nung iba disabilities ya adokdaktsü, poktetdaktsü. Ibaji reflections of sin ta tangatetba agütsür. Koba moijing ajanga alima dangi aru. Anungji Tsüngrem taoji tekümzükba tashi nüngdaka aküm. Tanü laiji ibaji lir. Tsüngrem tashi aser pa nüngsang ken tena, pa tekümzükerji ta atembaji ibaji lir. Anungji disability ajanga taküm jenjangji ajema mekümdaktsütet. Tsüngremi lai nung taküm, taküm ta ashiba ya, taküm alitsü indang ashiba ya, iba disabilities na jenjang jagi aji raksa mekümdaktsür kasa dang lir. Anungji Tazüngküna 27:18 nung, shibai nüboker lenmang mashileni anidir pa adak atem sang. Aser nisung ajaki ashi, amen. Nisung narongjaker, nai narongjaker adak atem tesü, ta ano Levi 19:14 nung tangatetba agütsü. Anungji, asenok rongnung tebendang mali. Nisunger tiaji koma jenjang ka nung liaka, ajakji Tsüngrem tsüngdangbo kasa dang, taküm aliba ajakji Tsüngrem nüngsang asoshi lir. Anungji disabilities jagi Tsüngrem taochi nüngdaker. Ni mokomi nagi sünga lir, ni mapensa agi sünga lir ta asenoki nokoshi sarasadema Tsüngrem taochi bushir. Anungji disabilities aliba ajanga tetsübu aidaktsür. Asenok mulungjang nung tetsübu ya kong nung ya adoker, mapensa aliba jagi asenoki tsübur. Mokomi na aliba jagi asenoki tsübur. Asen meketa item tetsübutsü jenti angudang asenoki tsübur. Anungji parnok asoshi osang tajungji nüngdaka akümer. Asen temang mulung sentsü aser tanela mapensaba nung Tsüngrem taochi tekümzükba tashi kangasa nüngdaka lir. Mati 5:3 nung reprangabang, tanela nung anünga lirtem temoatsüba. Ni tashimait, ni makaka. Kobo dang wor, ni neji ta ajatsü metemsa. Ni kilir ka ama kümdakjang ta shibaji odangbo masü. Mapensaba aliba ajanga, Tsüngrem tapensabaji jungwa ya toktatsür. Anungji alima nung kechisa aor, ajungaji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi lir. Adianutem, asenoki iba lenmang nungji angatetra mangatet. Anungji disability ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü kanga dang nüngdak, aser ibaji bentsü arur. Adianu tanü na kechi tiang nung mapensa bener mena lir? Ne taküm nunga tapensa ama, mapensa bener tapensa ama bilema liasü. Mesüra bang ta yamai yamai repranga, tsürabur ka timtem süta, differently abled person tem anepalba angur, na kanga dang nabo peria lia ama bilemer asü. Adianu, Tsüngrem tsüngdangbo asenok ajak ya mapensartem lir. Ne tanela nung, kü tanela nungji reprangdangji, ana tanela reprangdangji, tetsüng tatsük ama, nüboker ka ama, narongjaker ka ama, Tsüngremi bo asenokji angur tanela nung. Asenoki iba ya, iba anogo tushi amungdang, asenoki asen taküm meyipa reprangshitsüba ya kanga dang tongtibang lir. Tanü, iba tutushi anogo nung ya ayongzüker. Arungma, Khristan tajung ka akümtsü asoshi, nütsüngsüba mapater nung asenok ayaoka idang, Yisu Khrista tsüngtsü nung jajaba nübur na asü, ni asü. Mapensaba kechisa lir, bilemdanga, apensa akümtsü Tsüngrem dang tashi mishitsübaji kanga nüngdaka ni ta, tanü Tsüngrem o tatsü agi asenok den iba tayongzükba agütsür. Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Asenoki tanü sarasadema iba sentong tarensen ka nungi ka ta agitsü asoshi sarasademer tenzükba ama tajungtiba nung Tsüngremi lenaniogo tenüngsang agütsüdi. Aser tanü sentong agirtem ajak dang kanga dang pelar. Tsüngrem o jembir aser ken ajanga Tsüngrem osang abenertem aser sentong balala agir ajaki Kobasa inyakogo ajak jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsüogo, kanga dang tenüngsang agütsür. Nenok taküm aser mapa ano maneni dang Tsüngrem sentsüwangshi tulu atema amshiangma. Asenoki sentong arema benaruba ajak tajungtiba nung tembang aru nung, tatem küma asenoki ken ka atentsü, ken number 133 atentsü, aser iba sülen asen o jembir dang asenok tekülem shibanga sarasadem ta asüngdanga atar. Külemi noktakar tenti. Kibur kü taküm agir, aji ne meyong küma, ne temeim mapa nung, nai kü teka amshia, nai kü teka amshia, kü tetsüla asoshi, teka rali tajangma, kü ola nai agia, kü chuba ken tendakja, kü chuba ken tendakja, kü senti ona kia, tera ka manenzükli, kü mapa ajak agir, ne nem sasang tajangma, ne nem sasang tajangma, kü mulungba agia, aji kü meyong masü, kü mulung jala kia, yangji na yimsüsangma, yangji na yimsüsangma. Sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem, sarasadema tenzükba ama, ne tanela leniba nung tembang arudaktsüba asoshi pelar. Onok meimchir ne dang mapensa ni ba. Onoki onok sasa tapensa ama, temeteter ama, Oba onoki bilemer. Koda tamashi, anungji onok mapensaba bener, na tapensaba dangi arutettsü. Nai tanü onok ajak nem tangatetba agütsüba asoshi pelar. Iba Tsüngrem o bener onok pei talidaki aodang, ne tanela tatemba agi teti nüka litsü. Tarutsü nokudem nung, tenla kidang arua onok ajak na külemtsü. Anema tokjang arishi agüjang, Khrista ajanga sarasademertem ajak ne mulungsang. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta